Kuv no kuv mus kuv kev lawm, es yog vim li cas koj mej cem kuv ua luaj? Es tub qaug koj los cas no? Ces npaj no, piam tias, Es kuv hais no koj tsoo siab los koj ua raug kuv los? Ces qaug hais tias, Kuv tsoo siab tiag. Yog no koj tsoo siab, ces wb ua rog xwb. Ces npaj no ces qaug tias, Qaug, koj tsis txaus siab rau kuv ne, koj mus txhij tub rog tuaj tua kuv. Ces qaug tias, Tiag. Pim tias, Tiag. Koj txhij tub rog noj pim na no ces pim mus txhij kiag, pim mus txhij kiag tub rog, pim mus yaum kiag ple thiab yaum kiag plaub. Ces pim thiaj li hais tias, Qaug, koj mus txhij tub rog. Ces qaug thiaj mus txhij kiag hnub qaug thiab plaub thiab. Ces tuaj txog ntua ces qaug mus dag kiag rau hnub qaug tias, Hnub qaug, kuv coj koj mus, wb mus ua rog rau pim yawg tes teb tau pim lub zej zog no ces kuv muab kiag pim lub siab ntsws rau koj noj no yom. Hnub qaug zoo siab heev, hnub qaug zoo siab heev ces hnub qaug tias, Mus kuj mus. Hnub qaug nrog qaug tuaj ntag. Ces npaj no ces tuaj txog ntua tom pim tsev ces qaug tias, Pim tsev dub ntawd ntag na. Hnub qaug saib cas pim qhov rooj qhib lug. Ua cas pim qhov rooj qhib lug? Qaug tias, Hnub qaug, koj nyob nraum zoov no zov na, kuv teeb koj plaws rau hauv ntag. Yog hais tias kuv yeej ces koj tau siab ntsws noj na. Tiag tiag. Teeb nkag nplho rau hauv ces hnov me lauj kaub tais diav nrov nplawg ntias. Tib pliag tawm plaws los txog ntua ntawd qaug tias, Hnub qaug, kuv sab, kuv sab ces hais no, kuv so pliag tso. Tiag tiag tsw dhau. Hnub qaug thiaj los zaum tib pliag, qaug zaum tib pliag. Hnub qaug tias, Qaug tsuag tsuag, kuv nqhis pom siab ntsws heev na. Ces npaj no ces zaum ob ces qaug hais kiag rau hnub qaug tias, Hnub qaug, zaum no kuv mus mas koj mloog nawb no. Qaug tib nruab rov qab mus nkag kiag rau hauv, paum lub qhov rooj rau hauv. Teb ces hnub qaug nyob nraum no mloog ua cas es tsuas pom lauj kaub kua dis nrov nplawg ntias hauv tsuas me, koj lauj koj tsuas nrov nplawg ntias hauv me lauj kaub tais diav nrov nkig nkig nkag nkag lauj. Ces npaj no ces teb ces tag no ces qaug tawm plaws los qaug tias, Tsis yeej, tsis yeej. Ces wb rov mus tsev zaum tso mam rov qab tuaj tua dua. Ces hnub qaug thiab qaug nkawd los kiag tsev na. Ces hnub qaug hais rau qaug tias, Koj txhob tu siab, cia tag zaum no tseem tshuav li zaum thiab. Kev xoom qham yeej tsis yub tim li na. Ces vaj no ces hnub qaug nkawd los dhau plaws na. Hnub qaug thiab qaug nkawd los dhau plaws. Ces npaj no ces pim thiab ple lawv sib ceg lawm. Ces npaj no ces pim hais tias, Ple, koj niam hais tias koj ntse kawg no cas es qaug tuaj koj tsis nkaug? Ces ple hais rau pim tias, Kuv nyuam qhuav koj, koj tau hmuv xwb, teb kuv hmuv txoom zog lawm. Kuv nyuam qhuav koj, koj tus hmuv teb teb kuv hmuv txoom zog lawm. Es yog no es plaub koj ne, ua cas koj tsis khi? Lawv muaj cov plaub tuaj thiab, lawv cov plaub thiab kuv cov plaub cawv ib yam xyov yog txoj twg a. Ces npaj no ces hais tias, qhov quav cas koj tsis zawm? Ces npaj no ces qhov quav cas koj tsis zawm no? Qhov quav teb tias, ua cas nws coj nws ob lub hnab suab pob tuaj, kuv ua tau voj teb kuv lub voj piam hlo, koj tau voj teb kuv voj piam hlo na. Es xyov yog cas koj tsis tau kuv lub voj li no yog. Ces npaj no ces kuv hais rau koj na, pis ces qhov quav, ces ple ces plaub. Txij hnub no mus na, nej npaj zoo na no yog, peb yuav ua rog tsis paub yub tis los. Ces qau hais rau hnub qaus thiab plaub hais tias, nej cov hluas na, npaj khov kho na, niaj hnub no mus ces peb ua rog peb tsis txhob pub lub suab nrov, peb tsuas yog ua rog xiam lawv tias lub suab ntsia ntsia, suab ntsia ntsia, xiam yub tis, xoom qha yub tis na, tiam sis mas tsis pub suab phom nrov na. Niaj hnub no ces peb txawm sib txiag npaum li cas los tsis nrov cuag phom na. Peb sib txiag npaum cas tsis nrov cuag phom, ces peb tsuas sib txiag twj ywm twj ywm xwb. Yog hais tias peb sib txiag nrov cuag phom na, nej tav tam no ces paj phooj paj phooj no ntawm tej os. Yog no, xoom qha yees, lawv hu tias tsov rog txias, ces yog pim thiab qau thiaj ua tsov rog txias xwb na. Ces lo lus tag no.